Tom deh hok. Fransi ni di nari tum media itu kan dat konsalem angga supaya pen ke bang posisi nari tum betul entah aku lupa lah katok. Jadi nari tum hanang itu pahalam jadi lah pelo. Dia non along different political party itu dari Karbi Anglong article 244A bangsa main pen भूत के हम सोचन जाम tapi artikel 244A abostu gupima pulutan ke lage kacile ma bostu gali government of India pen Karbi Anglong rarapan is a right to bostu pensi pinidam pegam political party dumde भूत ka chuha I adisim pinjong that means living issue sika pinjong lasi laso bangke kalida nei ate bangso article 244A amendment sila tum vote kalagi po vote johangi po mona haide robot article 244A bang benar ni panggode tilasi article 244A amendment ke vote jogalagi nang ni kusi nili non la difference political leader banta kapasiti bang tum ya gapen number 2 abang kala hello ini tum ke India long ke demokrasi akan sibina Pasti demokrasi akan free long ke itu murah dapat demokrasi aron kita ni lah pula. Dia nang tumanggong selected person akan pahaira rat akidu kelapin akisu malam dak parlimen along nampak cepet kelam gunung kusi demokrasi aron ini tu makan kita. Lalu teng pensi ini BJP lapen Kongres lapen SPLC lapen ASDC. BJP adonda selected person ke thegdamo ke Saromor Singh Tisobansi thegdamo ati Saromor Singh Tisobansi BJP aduke ningate the pen alamansi ke the kere ningate the lapen Karbi Anglong ati du kisu malama bangke parliament openi duna busi BJP asong dumke Saromor Singh Tisobansi ingwai lasona kase Kongres adonda sar joram nilai masing wae. Je Karbi Anglong arat parlimen lam kapeni dunia kan. Hela sana kasi ISDC adonda sar Johnson B bansi ingwai lo je Karbi Anglong hempre ka farman kapeni dunia artikel 244 lam kapal klan dunia sar Johnson B bansi nil. Tetoy dono he's a selected person. Alam mangge inu ISDC yang gongke selected person. Apa yang joraming lenta selected person tik asana rasi EPSLC along bangke ninga ke thenai lapen ke thek lapen kire la tunda GI kathar sarapansi ala tunda select he is a selected person in EPSLC. Asi nili pune mangala hello labang kita ke thek lapen kire tum saidil Lasi rat atum apanil dipune mangke parliament election la solong si Karbi tuma future lasi kumar pansi putkiok naima kumar pansi putkiok naima la bangke nili long leja ko ngandu kali itu murara long leja ko ngandu laso Karbi Anglong future ke laso parliament free election long sidolo la penisi bangke ASDC atunda parliament election long dunel haidun dalu lapen kongres adunda haidun dalu lapen BJP da haidu polodan pe lake haitang atum Karbi Anglong aratan pilo kekle lake nili nani tum rat afaransan telo nani tum rat atum si kini lo lapen nani tum rat atum si angthek kodan si ke claim kupisi ke bang kupisi ke implement make rat atumsi ningge ko raso tengle kiwang dilang parliamentary election nang tung ningge ke thenai kumar bansi ke yogi make nilingali tu bang yusan dil lake nang tum anding ro sidolo mothe Karbi Anglong a future ke raso parliamentary election non ke bangi direct kora sokarni nang tum anding ro pen Kamasa pangcu pemimpin nang litum Karbi Anglong a future pawil lima
pareng verima pijut ko gima pijut makin nang litum belum hidup apa sih hilang dari ini berapa ni nang litum kemesin keteksel lapen perfect amuni da kana tu songa hin pen BJP songa tu kondak aron ki kroi kre dara puthak phirangkia mai kang West Karbiang long Kheruni Mondol Congress Committee asai hemalong phirangkia mai kang nipon labang so maya long amat minut ST Morcha Congress asonga long chepa au lapen alang lidu kaning jepon alam thele arji sena nakado ka be alam kaning jedun kado we na kuntar julong lo apo si pini non akola UPDS along defense sarlo non ke excited lo asong tuntame seta pini non moben sar ni je lo la kado go alam lasi ilitum hile ke ot asong atum do ansdame anutin na penabang rutin setame non apor la non la bangso media hoi pen la pini yang bong pen da ilitum anutin handa ci share una kupuson si itu mak prang ke bangji akeng kam tin long ka angamilul ke planima laki nang lile pen lilong sido kehing no tum ameka ve tum jong si tuwar ijarong pulote ameke do tum anda hile jang lagi la suma da thera pini tum ko masi ke thek la pen ka chini mo pen pu ingleng sar lingche alo ko masi ke mi la pen ke hingno ke dam tang na por MP ko ani dam hello bang hello claim hello stapula tum thang ladak Karbiang long han anong mi pu avilan ke thor ke dok anda chomat do aposi nilitum media hoi pen aku non anutin takilang pen ka chi share pen anutin na penabang putin dan non pini penap angbong ta ning kichuro yo pordola itum Karbiang long jong si jok nahi itum honghari dhoroma tum sidame horpo horbong arnam pulong vek nahi pute nanglit tum kamat tha pen la pen nanglit tum akisung pen jokji ke jokji la pen kichipe joki Karbiang rat akisung kichipe joki pute nanglit tum non ta pordola matha pamika atumi nili megare gilong tami nili ningche elo ko maphansi pahai nai ko maphansi ki job nai ke la tumi nili megare gilong ta ningche lablo aposi anutin na penabang putin same non apordola la pen ke claim ke dama tum ansame ning kachit heseroi ken non AMP aphan non jitu kitro na tumaphan ni ya tumi mo pena tenglo megare lilong ninche elo aposi ko soar jang si ke job nai mata tumi megare lilong ninche lo itum la phanjong si pahai hi polote itum Karbiang long virkopo ate pipo doma pute district nangwan pita Rusen Sonsing DC district nangwan pilo hoso pini nonopor nangitum kadoko we Karbiang long arat atok anu dima haso anda nang tum chirok tok pen mek prangnon kali pote Karbiang long virdet po ketek kere BAM ke chali tum da chali nak po pini nonopor nang litum koma pansi bhut jok ni jok dan ni la nang litum long si jakong no la pen ke jok dam hut ke hudak nang dun lor pen dak ber noi pupe apo sinang la ka dog we litum ka chingki ka chitham la ka dog we ke chingki ke chitham tang ana korte tum tame anut phanchi siar no itum Karbiang long jok ni pen 6 seduling tang ni article 244A hemprek long vek nang ji la an helo ni di pini kadok we atom han ke bachini la pen ke than ke la an helo kadok